Ағбандағы Чиңіс культура кінінде республикада саблығ Ирина Хан ӧме Хакасия пазы Виктор Зиминнең тоғасты. Пастап артисттер улуғ аалҷыны честеп, тайғадаңар паза хан сын пазы тағдаңар ырларны хакас тілінең толдыр пиргеннер. Пу фольклор ӧмезі ӱр ниместе Москвада ирткен тиксі Россиядағы «Наа чылтыс» марығда араласхан. Анда 85 регионның аразында олар Хакасияның адын арачылааннар. Ол чорых соонаң кӧп наа сағыс тӧреен. Че оларны чуртасха кирер оңдайлары чоғыл. Аннаңар піс сразу сағдыратхабыс Виктор Михайловичке, и чтобы ол пісер килген, кӧрген, пілген, потому что ол пілбинче, что пістің пір мындағ группа, который, ну, сарнапча тадар сарыннар, хазых, аймах пасха сарыннарны. Ирина Хан ӧме Хакасияның пазы Виктор Зиминге тоғазыға килген ӱчӱн улуғ алғызын читірген. Улуғ аалҷыны аарлап, ағаа тимір хомыс сыйлааннар. Анаң хайди тузаланарға кирек полчатханын кӧзіт пиргеннер. Анаң постарының сағыс пӧгіннерінең ӱлескеннер.